Bark Wẽnnaam, tõnd datame sõsg yãmba tɩ bala Wẽnnaam goamã yeela tõndo tɩ bãmb gʋlsg sũmyã fãa bee bark zõmsg yĩnga. Bõe yĩng tɩ Wẽnnaam yet tɩ b zãms nebã? Yaa ned sẽn tõe n paam fãagre n nong Wẽnnaam ne a sũur fãa, n ka bãng Wẽnnaam n yaool n tɩ sãam. La zõmsg wata ne vẽnegre, zõmsg wata ne bãngre. Rẽ tõnd tikda gom ninga a Zezi sẽn yeel tõndo tɩ tõnd da welg taab ye, tɩ welgr sã n wa zak pʋgẽ, zakã na n wãame, welgr sã n wa tẽng pʋgẽ, tẽngã na n doeeme. Masã mam datame n wilg yãmba, yãmb sã n gese koɛɛgã zugã yeta tõndo welgrã yaa bũmb sẽn kisa. Tõnd kõ zugã la woto, welgr yaa bũmb sẽn kisi, tɩ sẽn yab kʋdã miime tɩ b sã n yet tɩ bũmb kisame, la tɩ wilgame tɩ kiidame, kiidame. Rẽ a Zezi sẽn wa n na n wa, m kõn solg yãmba, a Zezi sẽn wa na n wa n na n maan b tʋʋmdã la woto. A Zezi a nusã sakda taaba, a naowã sakda taaba, a zugã sakda mengã. A Zezi ra tara pãnga tɩ yĩnsã wilsã sẽn sak taabã, Sɩɩg-sõng tara b lame n tʋmda. Yaa rẽ la b sẽn da rigd zĩn-dãmbã, tɩ zĩnda ka tɩ yɛlsa zɩɩ taoor ye, hal ba kũum sɩɩg ka tɩ yɛlsa zɩɩ taoor ye. La a Zezi sẽn maan tʋʋmdã n form karen-biisã n wilg b yaa: mam kõta yãmb mam tõogo, nong taaba, tɩ yãmb sã n nong taaba, nebã na n bãngame tɩ yãmb yaa mam karen-biisi. Kelg n sõma nusã sog ne bãgdã, naowã sog ne menga, zugã sog ne menga, tɩ nebã sã n gese b na n bãngame tɩ yaa menga yaa n so nusã, yaa menga yaa n so zugã, yaa menga yaa n so naowã. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ yãmb sã n sog taab woto, nebã sã n getẽ b yetame t'a zagd nugu, a zagd noore. La welgr sã n na n zĩnd kaarẽ, b pa tɩ n yet t'a zagd nug ye, bala nugã sã n ka lamg ne Adam, zugã sã n ka lamg ne Adam. T'a Zezi yeele welgrã yaa bũmb sẽn kisi, lagme taab n yɩ bũmb a ye, n yɩ yam a yembre, n yaoog n tõog Sʋtãan doogã, tɩ sã n ka rẽ yãmb pa tõe welgr pʋgẽ tõog Sʋtãan doogã ye. Donc a Zezi wilga woto tɩ bũmba fãa sakd taaba, tɩ karen-biisã sẽn dag n pʋgd n get wã, a Zezi sẽn kõ exemple dãmb ninsbã fãa, zĩn-dãmbã yaa dakɔɔre n sakd n zoetẽ. La a Zezi a sẽn wa n maan woto n sɛ n na n looge n bas tʋʋmdã la woto. A Zezi sẽn loog n yet tɩ karen-biisã vɩɩme la b wʋma bãmb yʋʋmã tãabã pʋgẽ tɩ welgr yaa bũmb sẽn kisi, welgr sã n wa tẽng pʋgẽ, tẽn-kãng na sãam, welgr sã n kẽ zak pʋga, zak-kãng na sãam, welgr sã n kẽ butik pʋga, butik kãng na wã, welgr sã n kẽ société pʋga, société kãng na lʋɩ, welgr sã n wa buud pʋgẽ, buud kãng na wã. A Zezi sẽn n yõlg n bas b korengã n loogã, nebã n da tog n yõgem taab n yɩ bũmb a yembrã, yẽ la b maana a Zezi woto wã. Menga yaa Zezi, yaa zabr yell la yaa miuugã dɛ, menga yaa Zezi, la yaa sũ-sãang la yaa miuugã koe a zabre. Zabr n kɩ Kirist wẽnd-doogã lebg tɩ ne rʋʋs tɩ welgr na n zĩndi, tɩ goabg nugã welgame yaa domination n tɩ welg yaa wẽnd-doto. Vɩɩm ka ye tɩ zugã welge yaa domination n tɩ welg yaa wẽnd-doto, yaa yãabo. Pãng ka ye. Rɩtg nugã welgame n tɩ yaa domination le zĩnd be yaa wẽnd doto vɩɩm ka ye, yaa domination rãmba. Tɩ goabg rɩtg gela wẽrgame n yaa domination tɩ yaa wẽnd doto vɩɩm ka ye, pãng ka ye. Goabg gela wẽlgame tɩ yaa domination le zĩnd be tɩ yaa wẽnd doto. T'a Zeezi sẽn yaa menga be tɩ n sʋka la a Zeezi zẽ n yao kũumã samde. A Zeezi ka le tɩ n ki ye, a Zeezi ka le tɩ n sãam ye, la sẽn weenba ket n tẽ n sãamame, bala bãmb na ka ya kũum samd ye. La a Zeezi ne tara vɩɩmã, vɩɩmã yita bãmb meng wã n tõkd zugã, n tõkd kãngã, n tõkd rɩtg kãngã, tõkd gɛ a yiibã. Yaa rẽ la b n tar vɩɩmã. La a Zeezi n dag n tõkdã tɩ welg ninga kɩ-roogã pʋg tɩ bama weela masã wã wakr kãnga Kirist-roogã kũumã võore, pãng ka be ye. Sã n yaa woto, bɩ d rɩk rɩtg nugã n yaa pasteure n kẽng nug-biig wã n yaa karen-biisã yel-gɛtba tɩ karen-saambã pa tar lagm taa ne a Zezi tɩ sʋka yaa be la kũumã, be la sẽn yet tɩ b ra wela, be la Sʋtãanã sẽn be wã, Sʋtãanã na zĩnd rãmbã tʋmda tɩ sʋkã. Donc sã n yaa woto tɩ Sʋtãanã na zĩnd rãmb tʋm tɩ sʋka tɩ karen-saambã ka tar vɩɩm, karen-biisã na n paama vɩɩm zĩ-bʋgẽ. Karen-saambã sã n ka pid sɩɩga, karen-biisã na n pida sɩɩg-sõng zĩ-bʋgẽ. Sã n mikame tɩ rɩtg gera yẽ me sẽn yaa domination wã welgame ne Kirist mengã n tɩ yaa wẽnd doto n ka baood lagm n taar ne ka, n ka baood lagm n taar ne zugã, karga karg n wẽnd doto nin ka ye, bala zugã n tar nini. Wẽnnaam pa yet sɛk menga zĩnd wilsã pʋga tɩ welgr zĩndi tɩ zug sã n welg ne kãnga bɩ kãngã me tara tol nin ye. Ayo, b kõ nina yĩngã wilsã fãa sõngr yĩnga, la pa kõ karg fãa nini, kãng nug fãa nin ye. Ayo, la b leb n ka rɩk zugã me n kõ no tɩ zugã tar nao n kẽnd ye. Yaa sẽn na yɩlẽ tɩ kargã nao wã a sõng zugã tɩ b sã n nong taaba, karsã sẽn kẽnda yaa zugã n kẽnde, nina sẽn get zugã, nina sẽn getã yaa karsa nini lagm n taara yõodo. La welg ninga sẽn kẽ Kirist wẽn-doogã tɩ b welga maan domination rãmbã n tɩg n zĩnd beene n kẽ wẽnd-dotã pʋse, n le tɩ welge wẽnd-dotã ne taaba, n leb n tɩ kẽ wẽn-doogã meng pʋga n welg karen-biisã ne taaba. Yãmb na n yãame tɩ wẽn-doogã pida karen-biisi la karen-biis n dat n sõnga to ka be. Yãmb na n yãame tɩ domination wã pida ne wẽnd-doto la wẽnd-doog sẽn dat n tɩ sõnga to wẽnd-doog ka be. Yaa yõ la kũumã. Sʋtãan sã n ges wẽnd-doogã woto buudu, a pa nabd n la gɩda tɩ nebã ra kẽng ye, tɩ bala vɩɩm ka wa. B kẽnga wẽnd-doog wã wo b bee yɩngo ket yaa kũum. Welgrã yaa bũmb sẽn kisi, yaa rẽ la a Zezi sẽn wilgã. Yõ yaa nin zug wẽnd-doogo tɩ noorã yeele haya sõngma ad yaa bũmb n kõse tɩ m pa tõe n le maan bãag fɩ. Nina yeele n pa be ne fo, tɩ nugã me yeele n ka be ne fo, tɩ noorã tar nomsg bala, noorã tar nomsg bala, noorã tar nomsg bala, tɩ bõe sõngr ka be ye. Nug sẽn da tʋg n maana tʋʋmde, nina sẽn da tʋg n ges tɩ b yãk gãooga, ayo, lagm tar ka be. Bɩ bãng se tɩ yõ ka tar yolg raar ye, sã n ka kũum n gũuda. Masã b wata ne pɛɛm n na n wa kɩɩd nina nugã n da tog n dɩk n gɩdg tɩ b ra wã yẽ nenga ye, tɩ b ra sãam nenga ye, tɩ yẽ kelme. Tɩ rɩtg nuga yetɩ n pa be ne fo, tɩ goabg nuga yetɩ n pa be ne fo, tɩ yɩ bɩ noorã wudgi, tɩ noorã yetɩ n pa be ne fo. Donc nina vẽenem na n kupame, vɩɩmã bee zĩbgo. Tɩ nugã sẽn yaa karen-saambã ne a karen-biisã n pa tar lagem n taar ne nao wã, arzãn yaa kẽne wa. Tɩ nugã yetɩ mam dabra arzãna, tɩ karga yetɩ a me n pa na n yãag fo. Nug wẽnd-doogã sẽn na n kẽng arzãna a zĩ bʋgɔ. Yẽ me yɛsa zĩ-yɛnga. D yɛɛme tɩ sãn ka karsa soge, tɩ zugã soge, tɩ nusã soge, tɩ tẽn-sʋk vɩɩd-vɩɩda zĩn-dãmbã sẽn dag n pid be wã yi, vɩɩm ka be, vɩɩm ka be. Nonglmã yaa tɩlɛ tɩ karsa soge, sãn ka rẽ yaa kũum. Nonglmã yaa tɩlɛ tɩ nusã yiibã soge, sã n ka rẽ yaa kũum. Nonglmã yaa tɩlɛ tɩ zugã soge, sã n ka rẽ yẽ tara vision rãmba n ne Sʋtãanã tʋʋma la pãng bɛɛ a tɛka la a yãaba, yaa kũum. Donc nonglmã yãmb sã n ka soga, yaa toogo. N dat n wilgi tɩ sogbã yaa tɩ karg n wẽnd-doogã, a yella paka zug wẽnd-doogã, a yella paka nug wẽnd-doogã, yaa yẽ la a yetɩ sogbã. Sogbã yaa tɩ rɩtg nug wẽnd-doogã, a yelle sãn tara goabg tɩ wã sõnga lame, tɩ zugã ninã tʋg wã sõnge, tɩ karsa me sõnge. Yaa yẽ la sẽn yetɩ b lebg n soga taaba. La sãn mikame tɩ zug wẽnd-doogã tara bãng sẽn pid ne ligdi, tɩ gɛa wẽnd-dotã bãmb yãbd komda ko-yũudu tɩ wa kɩr ka be, tɩ zug wẽnd-doogã sẽn tar vision wã tɩ nebã nong bãngrã zoe tɩ kõ ligdã be, tɩ bãmb tara bãnk rãmb ne ligdi n yaood ka tar kar sẽn kẽnda wakr kãnga, kar sẽn wẽnd-dotã yaa naong bala, yaa nimbãanega la pa rabd ne. Mam sẽn yeta yaa tɩ y bãnge tɩ domination rãmbã tara ligd n yɩɩ taaba, domination rãmbã tara yẽeb n yɩɩ taaba, la ka yẽeb n tar yõod ye, b sẽn ka sõng taabã yĩnga, b sẽn ka naag taab n lebg Kirist yĩngã yĩnga. Wẽnd-doogã woto buudã Sʋtãan ne zĩn-dãmbã pa zoet wɛ. Yaa rẽ n kɩt rũndã rũnã Sʋtãan zĩn-dãmbã b yãka rapa pagb n kẽ ne sõorã pãnga tɩ b kẽ n wãbba, tɩ bala b ka be ne taab ye, b pa nong taab ye, b kisa taaba, b pa sak b rĩmã noor ye. Sõebã zoe n pida wẽnd-dotã n dat wɛ tɩ b kõm noor ba tɩ b tʋm welgrã woto buud tʋʋmde, tɩ bala ba bãmb ka wãba b me, b sẽn weelã b ka rabd ne lɛ. Yãmb pa yãnde bab zĩn-dãmbã sã n ka sãam b me, Wẽnnaam la sẽn kaat welgrã la yõ wã la kũumã, yõ wã la kũumã. Bẽmb kẽng taoore tɩ m na n karema dẽenem Korẽntɛn 14-14, dẽenem Korẽntɛn 14-14. Woto yĩnga 14-14, tɩ bõe a wa yĩngã sẽn yaa yembrã n tar wila wʋsgã, la wa yĩngã wila sẽn yaa wʋsgo n yaool n yaa yĩngã yembrã, Kirist me yaa woto. Woto yĩnga tõnd fãa lisa Sɩɩg-sõngã yembr pʋga tɩ yɩ yĩngã yembre, Zuif rãmba ne Grɛk rãmba la yemse ne burkĩmba, la b kɩtame tɩ tõnd yũ Sɩɩgã yembre. Woto yĩnga ka le yaa willa yembre ye, yaa wil wʋsgo la noor sã n yeele mam sẽn ka nugã yĩnga m ka yĩngã rẽnd ye, yõ wã kɩtame t'a ka yĩng rẽnd bɩ. La tʋbr sã n wa yeele mam sẽn ka nifã yĩnga mam ka yĩngã rẽnd ye, wot yõ wã kɩtame t'a ka yĩngã rẽnd bɩ. Yĩngã fãa sã n yaa nifu, tʋbr bee yɛ, la fãa sã n bul n yaa tʋbre, yõor bee yɛɛne. Masã Wẽnnaam ninga wila fãa yĩngã pʋgẽ wa sẽn zemse bãmb daabo. Fãa sã n yaa wila yembre, yĩngã bee yɛɛlẽ, la masã bãmb yaa wil wʋsgo la yaa yĩngã yembre. Nif ka tẽ n yeele nugu mam ka na n bao fo sõngr ye, la zugu ka tẽ n yeel nao wã mam ka na n bao yãmb sõngr ye. Ayo. La yĩngã wilã sẽn wẽnemã pãn-komsmã bãmb pãn-komsem dãmb n yɩɩdã tara võore la wil ninsi tõnd sẽn tẽeda tɩ b ka be waoogrã yĩngã pʋgẽ wã, tõnd mengã kõ bãmb waoogr wʋsg n yɩɩda. Woto me tõnd wilã sẽn ka be ra-sãnna paamda waoogr wʋsg n yɩɩda, la wil ninsi sẽn be ra-sãnna me tara sẽn seke bãmba. Rẽ mam sẽn karema sebra yeelame yaa a wa yĩngã wila sẽn yaa yembrã. Wẽnnaam kẽe be n weera t'a yaa nusi yãmb yãmb bɩ la yaa tʋʋma, yaa tʋʋmde n wa ne weelgã tɩ sã mumdi ka tõe n tʋmde tɩ b yeele bɩ goabg nug zĩnd tɩ rɩtg nug zĩnd, bɩ goabg ger zĩnd tɩ rɩtg ger zĩnd, bɩ zug zĩnd la fãa kell n na n yɩ yĩng rẽnda la yaa tʋʋm yĩnga. Ya nini ges tɩ nusã tʋm, nini ges tɩ naowã rɩk sore, naowã ra tol n sãam ne zug ye, ra sãam ne nina ye. Wʋmdame nina sã wa ges sor n yet tɩ f kẽnge, fo ka tar nid ye no bɩ kɩsa sɩd la kẽnge tɩ bũmb ka ye, ad kõn fẽesã la woto. Nusi fo ka tar nin ye, zugã sã n yãnd n yet tɩ f tɩg n dɩke bɩ kẽnge n kɩ sɩdbã sẽn yeelã n tɩ rɩke. Donc kɩtame tɩ yĩnsa a yiibã wila wotolẽ wã b tʋmda, b ka tar nin ye, la b kõn milkame n tʋm ne nina, nina masã yaoogẽ n tʋm ne sũurã tagsgo. Rog ninsã sõa yita a Zezi pʋgẽ wã n kõt nina n kõt tagsgã tɩ nusã ne naowã yaoog n tʋmne. La sã n mikame tɩ yãmb sã n weele sẽn weela wotol n sɛ wã, b yeelame yaa wuk meng n kẽede tɩ bõe nifa ka tɩ n yeele mam ka baood naoã sõngr wɛ, m seka m menga n neem wɛ foomã naoor yaa nin beem la tɩ nin wẽnd-doogã yeele yãmb mi tɩ tõnd tara nini, tõnd ka tɩ yãmb kẽnge naoor n wẽnd-doogã ye ad yaa lika bãmba ka rabd ni nin wẽnd-doogã yeele ra a kẽng nug wẽnd-doogã ye ad beme yaa lika bɩ yaa kũum tɩ naoor n wẽnd-dotã yeele tõnd tara pãnga da nam sẽn kẽng nin wẽnd-doogã tɩ beene pãng ka ye, b tɛk la b vision wã tõnd tara pãnga wakr kãnga wuk menga sẽn kẽb sʋk ned fãa seka mengã yaa Sʋtãan n sʋ wa yaa rẽ n kɩt tɩ n dat tɩ bãng tɩ Kirist wẽnd-doogã a pãng komsmã yaa rɩɩm bas taabã, a pãng komsmã yaa ned fãa sẽn mi t'a tẽn sõnga to la a yaool n ka sõngdẽ wã. Kirist wẽnd-doogã pãng komsmã yaa ba-biig nonglmã kũumã. Kirist wẽnd-doogã pãng komsmã yaa nimbãan-zoeerã kũumã, tõnd menga welsgã wẽnd-do-kãnga nug wẽnd-doogã bãmba wa yaa sɩɩs wẽnse tɩ sebra yeele ra mong ned bʋʋm la tɩ Wẽnnaam me kõ mong fo bʋʋm. Donc tɩ yãmb mong ka tɩ zugã mong ka bʋʋm tɩ kaar soabã me kɩs sẽn mongã yẽ bʋʋma tɩ tõogã me yeel yã wã ned sã n kɩsa to yaa nin-kʋʋda tɩ wakr kãnga yẽ me sẽn kɩs nin wẽnd-doogã yẽ me bee kũume, yõ me sẽn kao bʋʋdã yẽ me bee kũume, bũmã sã bee yɛ tõnd tog n gũusd mense welgra ka tõnd n yɩ a Zezi programme pʋgẽ ye. Welg ninga sẽn yɩ a Zezi programme pʋgẽ yaa yãmb sẽn na n tar lagm n taar ne a Sʋtãan ne a zĩndãmbã la a tɩt la tẽn-kuga la Wẽnnaam kõ noor tɩ y welge, la Wẽnnaam kõ noor tɩ y welge. Yaa woto n kɩte zĩ-kãngã wã nebã gomda bũmb yembre Wẽnnaam sẽn lagem bũ-ninga bɩ ne da wɛlga ye, b tara yẽnda n loet kom-biisã kãadem sõama la Wẽnnaam sẽn n ka lagme bɩ ne da lagmã wã b pa gom yẽ soaba ye, b gomda zĩig ninga Wẽnnaam sẽn sogã bɩ ne da soka t'a wa ki ye, ra sok zugã tɩ menga ki ye, da sok kamsã tɩ kamsã sãamb ye, da sok sɛɛgã. Tɩ sɛɛgã sãam ye. Yam yãmb bɩ b gomda wotore la masã wã Wẽnnaam sẽn welg wẽnga bɩ ne da wa lagma ye, b pa gom yẽ soaba ye. Wẽnnaam sẽn welg yoobã, Wẽnnaam sẽn welg welgrã, Wẽnnaam sẽn welg kisigrã, Wẽnnaam sẽn welg zĩrĩ wã, Wẽnnaam sẽn welg beedã ne zɛ-bõna bɩ ne da lagma ye, b ka gom yẽ soaba ye. Or nebã yaoog n lagma yẽ soaba, yaoog yaa yẽ soaba la kũumã wa bem tɩ tõnd ninsã fãa pʋsẽ kẽer meng n be be n ka tar waoogr ye. La Wẽnnaam kõ bãmb dãmbã waoor n yɩɩda, Wẽnnaam kõ bãmb dãmbã waoor n yɩɩda. Yãmb pa ne pʋga ye, yãmb pa ne yãada ye, ned ka ne nan pẽg yãmb yãada ye. La yẽnd yaoog n so yãmb vɩɩmã, yẽ la b sẽn kõ waoorã n yɩɩda. Yãmb pa ne yãmb zɩɩmã ye, yãmb pa ne yãmb yĩngã koomã ye. La Wẽnnaam yaool n kõ yãmb waoog t'a a zãad yãmb vɩɩmã tɩ yãmb tẽ vɩɩm ne kaoosa. Nebã yaool n tẽ yã yãmb manega soab t'a penda. Kirist wẽn-doogã pʋga ba biis n be, yãmb pa ne b tʋʋmda ye, la Wẽnnaam yaoog n ne a tʋʋmda n ne a sẽn be zĩig ninga wã. N na n kẽngã taoor ne yãmba ad yaa Mathieu chapitre 17, verset 15. Bɩ m karme tɩ y kelge. Mathieu 17, verset 15. La a Zezi sẽn mi bãmb tagsgo, b yeela bãmb yaa: Welgr sẽn be soolem ninga fãa, a na sãam. Welgr sẽn kẽed tẽng ninga fãa bɩ yir ninga fãa, a kõn yals ye. Sʋtãana sã n welge, Sʋtãana sã n digd Sʋtãana, a welga ne a menga. Dẽ a soolmã na n yɩ wãna n yalse? La mam sã n digd zĩn-dãmba ne Belzebul pãnga, yãmb kambã b rigda bãmba ne ãnna pãnga? Yaa woto yĩnga n kɩt tɩ bãmb na n yɩ yãmb bʋ-kaoodba. Mam sẽn karema, Zezi yeelame yaa: welgre yaa tẽng tõre n wa n yik n welgr buudu, n welgr rogem, tɩ sã ne tõnd société wã sã n ka tõnd tẽngã bayirã kamba tõnd kõn dɩk village a to bii ye, sã n ka tõnd tẽngã biiga tõnd kõn dɩk tẽngã to ned ye. Sɛbã yeelame yaa kũum sor la b sẽn dɩkdã, yaa kũum sore. Nina sã n kẽ tʋʋm pʋga, a baooda a fami rãmb suiidẽ, n baooda a zo rãmb suiidẽ, n welgd nebã taaba. Sɛbrã yeelame tɩ yaa kũum, bala Wẽnnaam pa be a pʋgẽ ye. Welgr sã n kẽ zak pʋga, tɩ pʋ-kãngã kambã rɩtame n tɩgda, tɩ pʋ-kãngã kambã gẽ a kom n lebg wagda la yoaadba. Sɛbrã yeelame yaa na n sãamame, na n sãamame tɩ bõe? Bala pag ninga sẽn tara n dɩtẽ ne a kambã n nob n kẽnna, tɩ bãmba gã koma n lebg yoaadb la wagda la bõsd dãmbã, yãmb ka tẽ n paame tɩ bãmba nong sẽn dɩtba ye. Ka sãang sɩda. Yãmb sẽn dɩt n bas b rãmbã, yel sã n paam yãmba, yãmb n da dɩt n bas b rãmbã sũurã yaa noog ne yãmba, tɩ bala b ra tẽeda woto. Rɩ n bas taaba yaa Wẽnd sẽn dig n lobe, welg taaba yaa Wẽnd sẽn dig n lobe. Yãmb tʋg n tʋm zĩig ninga Wẽnnaam sẽn dig n lobã yaa pɛgde. Wẽnnaam diga kisgr n lobe, n dig welgd n lobe, n dig wuk meng n lobe, n dig beed la zɛ-bõn n lobe. N pa mi yãmb sẽn tɩg n be zĩig ninga n tʋm ne ye. Sã n mikame tɩ yãmb tɩg n be zĩig ninga Wẽnnaam sẽn re fuli n dig n loba zĩig n tʋm ne, la a tẽ tɩ bao y paama fãagre, yãmb belga y menga. Da zĩnd zĩig ninga Wẽnnaam sẽn digi n lobe, d pa kẽ azãna n vɩɩmde tɩ ka tar yõod ye. Tɩ b yɩ yã tɩ ket n tar vɩɩm, tɩ b yɩ yã tɩ ket n na ka ki ye, tɩ Wẽnnaam tɩ sõnge lame. Barak Wẽnnaam na n kẽngã taoore dẽn Korintẽ chapitre a ye piiga. Dẽenem Korintẽ chapitre a ye verset piiga la d na n karem. Dẽenem Korintẽ chapitre a yembre verset piiga. Beerb yɛla tõnd n ba biisi, mam kota yãmb ne tõnd Zu-soab Zezi Kirist yʋʋre tɩ yãmb koeesa fãa zems taaba. La tɩ welgre ra zĩnd yãmb sʋka ye. La bɩ yãmb menga lagem taaba sõma n paam togsgo la yɛmã yembre. Tɩ bõe, n ba bisi, a Kolos yir-dãmbã, b togsame tɩ no-koɛɛmã n be yãmb sʋka. Mam sẽn dat n togsã yaa tɩ yaa yãmb ned kam fãa yeta woto: mam yaa Pol karen-biiga, wala mam yaa Apolos karen-biiga, wala mam yaa Asefas karen-biiga, wala mam yaa Kirist karen-biiga. Kirist weelgame la b ka Pol kũumda pik zugu yãmb yĩng bɩ yãmb paama koom lisgu ne a Pol yʋʋre. Mam pʋʋsda Wẽnnaam barka mam sẽn ka lis yãmb ned baa yembra ye. Dẽ tõnd sẽn karema yel-kãngã zĩnda Kirist wẽnd-doogã pĩnda pot dãmb wakat. Welgra kẽe beele t'a Pol yẽ kũumã bãnde tɩ bãmb tɩg n taa Korẽntɩã wẽnd-doogã n mik tɩ welgrã kẽeme karen-saam-dãmbã sʋka. Karen-bi-kãngã yetame: mam yaa zug wẽnd-doogã karen-biiga. Tɩ karen-bi-kãngã yeele: mam yaa gã wẽnd-doogã karen-biiga. Tɩ karen-bi-kãngã yeele: mam yaa rɩtg nu karen-biiga. Tɩ karen-bi-kãngã me yeele: mam yaa goabg nu karen-biiga. Yãmb yãmb bɩ b weenda taab woto: mam yaa katolik karen-biiga, mam yaa Assemblée de Dieu karen-biiga, mam yaa centre wã karen-biiga, mam yaa baptiste karen-biiga, mam yaa apostolique karen-biiga. A Zezi tʋm-tʋmdã Pol yeelame yaa mam ne bũmb bala yaa kũum, yaa kũum. A Kirist welgame la b lisa fo ne apostolique yʋʋr bɩ yeb lisa fo ne centre wã yʋʋr bɩ b lisa fo ne Assemblée de Dieu yʋʋr bɩ b ka lis fo ne baptiste yʋʋr koɛ. Tʋm-tʋmdã Pol yeelame yaa kũum daa ne yãmb lebg n sog taaba tɩ kũumã meneme sãn ka yãmb vision wã menemem. Sʋtãanã tʋmda welgrã pʋga. A miime tɩ welgr yaa Wẽnd sẽn dig n lobe. A miime tɩ critique, jalousie wã yaa Wẽnd sẽn dig n lobe. Bɩ d kũus sɩd bara kõnaama d na n sẽnga taoore yaa Jean 13, Jean 13:14, Jean 13:14. Beele a Zezi yeelame: mam kõta yãmb tõog paalga bɩ yãmb nong taaba, bɩ nong taaba wa mam sẽn nong yãmbã. Yãmb sã n nong taaba, nebã fãa na n bãngame tɩ yãmb yaa mam karen-biisi. M wat ne yãmb nugẽ wã, rɩtg nugu, rɩtg nugu, goabg nugu, goabg la rɩtg gere zugu. Nong taaba, nong taaba, tɩ yãmb sã n nong taaba gese, nebã meng na n bãngame tɩ nugã ka so a meng ye, yaa mengã n so. Nebã meng na n bãngame zugã ka so a meng ye, yaa mengã n so. Mengã sẽn yaa Zeezi wã n so. Nebã na n bãngame tɩ gɛwã ka so a meng ye, mengã sẽn yaa Zeezi wã n so. Nebã meng na n bãng la a zĩ na n dɩka pãngã fãa la bãngrã kõba tɩ bala yaa yẽ rẽnda. Yam yãmb bɩ ad mam tõog bɩ nong taaba tɩ kaal wã tɩ b yeele ad mam tõogo bɩ b nong taaba. A mam na n welgame n pa tɩ nonglmã ye, tɩ zugã welge. A mam na n welgame n pa tɩ nonglmã ye, tɩ goabg nugã welge, tɩ rɩtg nugã me welge. A tɩ no me yeele a mam pa tɩ nonglmã ye, mam me welgame. Wakat kãnga a boonda yõ soaba tɩ Kirist kɩɩsda. Yãmb da wʋmda yʋʋra n ka ne a menga weelgã woto wã, yãmb ne woto wã yaa yõ la f boond tɩ Kirist kɩɩsda, antichrist. B yeelame t'a lagme t'a weelge, b yɩɩtame kɩɩsda, rébellion, welgre rébellion, yeelame t'a lagm t'a kɩɩse. Ba-biisi, yaa yẽnd koe rébellion, Kirist kɩɩsda, yaa yẽla welgrã. Bɩ m kẽng taoor ne yãmba yaa sɩngre 171. Sɩngre 171 la d na n kẽng ne yãmba. Sɩngr 171 d na n karengame. Dũniyã nebã fãa rag n yaa rag dũniyã nebã fãa goama rag n yaa yembre, la bãmb dag n gomda gom yende, la nebã sẽn yik n yi yaang n serge bãmb yẽ zĩ-sõngo sẽn yaa soolem pʋgẽ, la bãmb zĩnda be, la nebã yẽsa ne taaba n yeel yaa wa tɩ d wẽ tãn-koɛɛma n wʋme, la tɩ tãn-koɛɛma a reeg kug zĩiga, tɩ sũudu reeg tãn-maasã zĩiga bãmb meebã yĩnga. Bãmb yeelame yaa wa tɩ d me tẽngã la gõsgo a woglmã t'a ta saasã n maan yʋʋre d mensã yĩnga n da sẽege n pid dũni wã fãa ye. La Zu-soabã sɩngame n na n ges tẽngã la gõsg ninga ninsaalbã sẽn da metã. La Zu-soabã yeelame: gese, nebã yaa yembre, la bãmb goamã yaa yembre, la bãmb sẽn sɩnge n na n maan la woto bũmb ka le be masã n na n gɩdg bãmba tɩ b ra maan b sẽn dat n maan bũmb ninga ye. Bɩ wa tɩ d sig be n gɩdg bãmb goama tɩ b ra le tõoge n wʋm taab goam ye. La Zu-soabã kɩtame tɩ bãmb yi be n sẽeg dũniyã tɛk fãa, la bãmb basa tẽngã meebo. Dẽ poorẽ b pʋda tẽngã yʋʋre tɩ Babɛl, tɩ bõe yaa be la Zu-soabã gẽdg dũni wã nebã fãa goama, la bãmb kɩtame tɩ nebã yi be n sẽeg dũniyã tɛk fãa. Ad welgrã sẽn wat ne bũmb ninga welgre, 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 welgre wata ne yelle tʋʋm yaoolsgo belem tɩ Wẽnnaam kõ nongre yãmb na n sẽegame n pid dũni wã fãa, rog n kam n pid dũni wã, tɩ Wẽnnaam sẽn kõ nongrã n bas n loogã la b yeel ye tõnd ka na n sẽeg ye. Ayo, Sʋtãanã sẽn yaa kõnta ne Wẽnnaam tʋmda la woto. Kaalem wã Wẽnnaam yeelame tɩ b sẽege. Yãmb yãmb bɩ Wẽnnaam sẽn kõ noor kaalem tɩ b sẽegã, kaalem wã b yeelame tɩ b gã taaba, la kaalem wã sẽn wa yet tɩ b gãda zĩ-kãngã mamsda a Sʋtãan sẽn wa masã da yals da sẽeg ye. Kaalem wã lebga Wẽnnaam sẽn yeele sẽeg yã nuga fo me sẽeg n tɩ weke naowã fo me sẽeg n tɩ weke. Donc masã wã ka wã koɛɛg n wa yals zĩ yãnga yãk zĩig n me n wʋm tãn-koɛɛma me a tɩg n ta saasã la ka Wẽnnaam yʋʋr yĩng koe. Yãmb mensã woto a sɛkame koa tɩ n me t'a yɩ yãmb yʋʋr yĩnga. Sẽbra yeela tõnd tɩ b sẽn sɩngã meebã tara kẽngre tɩ yaa waa ne tãn-koeemde, waa ne tãn-maasa, waa ne tãn-koeemde, waa ne tãn-maasa, ɩta sã tara fẽegr bala, ɩta sã tara fẽegr bala, tɩ Wẽnnaam sulg n gese n yeel b komite wã yaa ninsaalbã sẽn sɩnge n na n maan bũmb la woto wa tɩ d sig n gese. A beelame tɩ Wẽnnaam sigame n get doogã meebo tɩ kẽngd normal ned ka kɩɩsda to, tɩ Wẽnnaam yeele mam yẽ a pãngã sẽn yitẽ wã ad b goamã yaa yembre, ad b yam yãkrã wã b le yaa yembre, b tʋlsmã wã yẽ yaa yembre. Bũmbu ka le tɩ n gɩdg bãmba tɩ b ka tẽ n wʋgd tʋʋmde. Ya Wẽnnaam meng sẽn yeel dɛ a nugã a yiibã ad b yam yãkrã yaa yembre tɩ b na n soga ne mengã, ad zugã ne naowã ad b yam yãkrã yaa yembre tɩ b na n soga ne menga. Bũmb ka le tẽ n tõog bãmba ye, bũmb ka le tẽ n tõog bãmba ye. Tɩ Wẽnnaam yeele masã tõnd na n maan bũmb ninga. Tõnd na n gẽdga b goamã nu wãnda gomna haya de la wʋm tɩ b zug gomd ye, rɩtg nugã de la wʋm goabg nug gomd ye, de la wʋm zugã gomd ye, de la wʋm karen-dãmbã gomd ye, kãrsã goama haya ned ba yɛla la wʋma tɩ gomd ye. A beeme tɩ Wẽnnaam gẽdga nebã goamã woto sãn ya tɩ rɩk tãn-koɛɛm ne wa sɩ wa ne tãn-maasa sɩ wilgdame tɩ neb sã n ka wʋm taab goam yaa b sãn dat n maan neere yɛlsdame. Sʋtãanã kopi la woto yaa n yaoog n dɩk n wa na n maan Kirist wẽnd-doogã woto, n naoog n dɩk n wa na n wa welg Kirist wẽnd-doogã tɩ lebg domination rãmba, n tɩ zĩ domination rãmbã pʋgẽ tɩ welg wẽnd-doto, n tɩ kẽ wẽnd-dotã pʋgẽ tɩ welg nebã. Yaa sɩngrã wakata Sʋtãanã yaa sẽn gese Wẽnnaam sẽn maan plan ninga tɩ neb na sẽeg n pid dũni wã n do kam n pida wã la a Sʋtãan tik yã tɩ sẽn yaa neer buud fãa sã n tigma taaba n na n maan neere. A Sʋtãan wata ne kõn wʋm taaba, a zĩndãmbã wata ne welgre la kõn wʋm taaba la kisgre. Yaa salul bil sẽn sɩng nebã tãa nebã yii t'a Sʋtãan waa ne welgre zũnglg kõn wʋm taaba aya tɩ yãmb wẽneg yɛls. Yaa kõm maaneb n tigim taab tɩ b na n wõrgame n kẽng taoore t'a wa ne zũnglgo aya tɩ kaal soabã yeele ad karembã yaa sõeba a sã woto n pa tɩ n pʋʋsd ne sõeebe mam zoeeme aya tɩ karembã yeele ad karembã ad yaa yoaadba sã woto n pa tɩ n pʋʋsd ne yoaadba n loogame. Donc kɩtame tɩ a Kirist nebã fãa na n tigim taab bilf bala tɩ b na maan bũmb yaa sõama wo ne a Sʋtã sẽn tiki sɩngre Wẽnnaam sẽn maan to-to n gẽlg nebã goama tɩ b sẽe tɩ tʋʋmdã yɛlsa wa n wa Kirist n tʋmdb zutu. A maana woto n sãam wẽnd-dot wʋsgo, a maana woto n sãam ba-biis wʋsg arzãn kẽna welgre welgre a yõoga Kirist nebã bugum ka wʋm taaba, ka wʋm taaba. Yaa rẽ n kɩte t'a Zezi yeel tõnd tɩ da welg ye. A Sʋtãan tika lame n wãad Kirist wẽnd-doogã tɩ bala yẽ ra kõo noore ba bɛl wakate tɩ b yals zĩ yɛnga n me ɩta tɩ t'a yĩngri tɩ Wẽnnaam wa sẽega n gɩdga la a Kirist me sẽn wa n na n yẽbga roogã yẽ me na sẽega ne welgre, yẽ me na sẽega ne zaba la beed la zob-bõne la rɩɩm bas taaba. D yɩ yam dãmba ba-biisi, yɩ yam dãmba na n kẽngã taoor ne yãmb yɩr sõmyã chapitre 21 verset 14, yɩr sõmyã 21 verset 14 la d na n karem yɩɩd sõma 21 verset 14. Bel b yɛla tõndo la mam nebã ka wʋmd mam koɛɛga ye, Israɛl ka sak maam ye. Rẽ mam me basa bãmba neb mensã sũ-keglmã la bãmb kẽna neb mens yam. Mam nebã sã n da kelg la maam la Israɛl sã n kẽne mam soa wã pʋse, mam na n sika bãmb bɛɛbã tɔt-tɔt la mam na n zẽka m nugu n wẽ bãmb namsdbã. Zu-soabã kisgdbã na n wõgemda bãmb taoorã la bãmb nebã na n zĩnda wakat fãa la mam na n dɩlga bãmba ne ki sẽn yaa sõama la m kõ bãmba sɩɩdo sẽn yit pĩig kugr pʋgẽ tɩ b rɩ n tɩge. Ad welgrã sẽn sãam bũmb ninga la woto. Wẽnnaam yeelame yaa mam nebã ka mi maam ye, b sã n da bãng la maam n sog n taaba n yõk n taaba ned fãa ka soa a zaka, ned fãa ka soa a mobilli, ned fãa ka leb n soa bãnk ligdi, b sã n dag n gãd n taab woto, mam na n sik bãmba bɛɛbã sẽn yaa zĩn-dãmbã tɔt-tɔt-tɔt, mam na n sik bãmba bɛɛbã sẽn yaa sɩɩs wẽnsã tɔt-tɔt-tɔt, m na n sãam tãn kuga pãnga la boko. Mam nebã ka mi maam. Wẽnnaam yeele mam nebã ka mi maam ye, mam dag n na n kõ b la ki la m kõ b sɩɩdo n yit pĩig kugr pʋga la m leb n kɩ tɩ b bɛɛbã wõgemd b taoor menga la mam neb ka mi maam ye. Ka sõma tɩ bao bãngr sɩda. Wẽnnaam yeelame tɩ ned sẽn ka mi bãmba a tõe n konga bũmb wʋsgo, ned sẽn ka mi bãmba a tõe n konga baa arzãna baa fãagrã menga, ned sẽn ka mi bãmba a yembr ka sɛt ye, a nimbãana ka sɛt ye. Yʋlsg raar ka ye a sẽn ka mi bãmb n na n bãng sɩd n kos sugri la a tẽke n kẽ bãmb sẽn tʋm zĩig ninga wã yĩnga a yaa pɛgde modg n bãng Wẽnde na n sɩga taoor ne yãmba Ezayi 45. Ezayi 45, b yeela tõnd tɩ bõe bɩ yeela be le yaa Zu-soabã sẽn yaa yãmb fãagdã la sẽn yaa seer sõng soabã yeelame: mam yaa Zu-soaba n yaa yãmb Wẽnnaam, mam zãmsda yãmb y mensã sõngr yĩnga, mam yãagda yãmb sor ninga sẽn togd n tũ wã zugu. Yãmb sã n da sak mam tõodã, yãmb laafɩ wã rag n na n yɩ wa ko-kãseng, na n yɩɩn la wa kulse koom, la yãmb tɩlmã rag n na n yɩ wa ko-kãsengã ko-wiisi, la yãmb yagensã me rag n na n yɩ wʋsgo wa bĩisri, la yãmb yʋʋr ye ra ka na n menem mam taoor ye, y sãn da sak n la mam zõmsgã. D yɛɛ ka tɩ kõn sak Zu-soabã zõmsgo, yãmb pa tõe n põs kũum, yãmb pa tõe n põs kũum. Yãmb sã n da sak n la mam zõmsgã, yãmb laafɩ wa rag n na n yɩ wa kulig koom. Yaa rẽ n kẽ tɩ tẽedbã pid doogã la b sẽn ka sakr zõmsgã yĩnga bãase bãag dãmba sã n yetɩ neb nins b ka la fo yiki, b fãa yikrame yaa buurã n yaoog n leb n zĩnd be meng n tar clinique rãmb n paase n tar log tɛɛm n paase. La sã n yet neb nins b ka la fo yiki, b fãa zãng yikrame. Bõe yĩnga? Yaa tẽedba la ka tẽeb sẽn na n ne sakr ye, ka tẽeb sẽn na n ne sakr ye. Ayo, Luk sebrã yɛla tõnd tɩ malɛk rãmbã sẽn sigi pe-kɩɩmbã neng ne yʋngã yeelame laafɩ bee dũni wã zugu neb nins b sẽn sakda Zeezi wã sʋka fãada roga dũni wã dũnna yʋngã da vɩ tẽngã pʋgã la laafɩ bee dũni wã zugu la ad yaa neb nins b sẽn na n sak a Zeezi wã sʋka ka sẽn tẽed wa. Rẽ wã nebã sã n yet ad b tẽeda Zeezi n sɩ b yãkda sakda n diglg ye, la yãmb yãk sakra n diglgã yaa laafɩ wã na yãmb sẽn diglgã, yaa vɩɩmã la yãmb sẽn diglgã, yaa Wẽnnaam menga nimbãan-zoeer la yãmb sẽn diglgã. Yaa rɩ tɩ tõnd tog n bãnge tɩ Wẽnnaam sebrã yeela tõndo tɩ yãmb sã n sake, bãmb na n yãaga yãmba, bãmb na n yãaga yãmba. Yãmb sã n ka sake, Wẽnnaam pa tɩ n yãag yãmb ye. D na n sɩnga taoore ne yãmba Zeremi 65:13, Zeremi 65:13 la d na n karem. Zeremi 65:13 beel b yɛla tõndo pila tãabã zugu la saas n pãng soabã sẽn yaa Israɛl Wẽnnaamã yeela a Zeremi t'a kẽnge n tɩg n yeel Zude ne Zerizalɛɛm nebã tɩ bãmb yeelame yaa: mam yaa Zu-soaba, yãmb ka na n modge n deeg m zõmsgã la sak m goamã laa. Wẽnnaam sẽn yella wotole kẽng n tɩ yeel bɩ a Zeremi y ka na n modg n deeg m zõmsgã n lebg n sog zugã, n lebg n sog nugã, n lebg n sog rɩtg nugã la a sog naowã, y ka n modge yaa pʋʋg tɩ y lagem taaba. La b kotame yaa y ka n modg n sog tɩ vɩɩdã kũum sɩɩgã sẽn be be wã meneme, y ka n modg n soge, y ka n deeg m zõmsgã. Yaa Wẽnnaam mens lebg n bõsd b nebã, n bõsd b nebã, lebg soa-yãkd n bõsd nebã. Y ka n deeg m zõmsgã la a base mam yaa zug wẽn-doogã, la a base mam yaa nug wẽn-doogã, mam yaa gɛ wẽn-doogã. Y ka n modg n bas y weoolgã la a reeg m zõmsgã tɩ kũum n wate, tɩ sõong n wate. Y ka n modg n base la a reeg m zõmsgã sɩda. Wẽnnaamã n gomde a yaoolem ad yaa Hebreu 3 n piig la nu beene la d goamã pagda Hebreu 3 piig la nu, Hébreu chapitre 3, verset 15. Beene b yɛla tõndo la b ket n yetame yaa dũnna yãmb sã n wʋm bãmb koɛɛgã bɩ y ra keng y sũyã wa b sẽn da maane kɩɩsgã wakate ye. Tɩ bõe yaa ãna rãmba n wʋm bãmb koɛɛgã n yaool n kɩɩse ka neb ninsi a Moyiis sẽn yiis Ezip soolmã la. La Wẽnnaam sũurã sãama ne ãnna rãmba yʋʋm 40, ka neb ninsi sẽn maan yel-wẽna n ki weoogã pʋgẽ wã la bãmb weena ne ãnna rãmba tɩ b kõn kẽ bãmb vʋʋsgẽ, ka neb ninsi sẽn kɩɩsa sɩda. Woto tõnd yẽeme tɩ bãmb ka tõog ye n kẽ ye, tɩ bõe, bãmb ka tar tẽeb ye. Rẽ tõnd sẽn karema, Wẽnnaam goamã yeelame yaa: yãmb sã n wʋm bãmb koɛɛgã rũnnã, ra a kẽng yãmb sũyã n kell n pa y weoodgã pʋga tɩ yaa kũum, ra a kẽng yãmb sũyã n kell n pa y weoodgã pʋga tɩ yaa wẽnga. Yãmb sã n kell n pa be, yaa kũum. Wẽnnaam goamã yeelame t'a mu yis yisa neba, b weela taab weoogã pʋga n yẽgme. Kẽere tẽngã yaaga noor n vele yãmb yãmb bɩ kẽere Wẽnnaam gɩdga menga tɩ b kõn tõog n kẽ tẽngã ye, yaa b kamba la na n kẽ weoolgã sẽn wa tẽ bũmb ninga. La b yeelame tɩ rũnnã yãmb sẽn wʋmna, y sã n wʋme bɩ y kelle n pa bãmb goamã pʋga, kell n pa y bãmb goamã pʋga. Yãmb sã n pa bãmb goamã pʋga, bãmb na n fãaga yãmba. Tɩ bala b wilgame tɩ nin-bãmba, yãmb sã n tɩ rɩk sebrã n karem n ges n gom b yella n mik tɩ yãmb da bee be, bɩ y bãngsa tɩ Wẽnnaam sẽn bas nin-bãmb dãmbã, yãmb vɩɩmã sã n zems wa b vɩɩmã, Wẽnnaam me na n basa yãmb, Wẽnnaam me na n basa yãmb. Donc yaa bũmb sẽn wilgdi tɩ tõnd da rɩk bãmb soaag ye. Welgrã yaa bũmb sẽn kisi. Tõnd koa zugã la woto, welgrã yaa bũmb sẽn kisi. Sã n yet tɩ kisame, kiidame. Dẽ d wa ne lagm n taare, ka yaa vɩɩm, ka yaa pãnga. Dẽ ka yaa welgre la kũum la yaoolgo la sũ-sãanga la zĩn-dãmb lagm n taare. Yẽla ka masã datame pʋʋs yãmb yĩnga, yãmb na n deesame sẽn wilg yãmb tɩ yãmb kelg n tẽ n mi tɩ bɛɛ pʋgẽ, yãmb na n dees n kosa sugri. Yãmb na n yeelame yaa: Wẽnnaam, tõnd bee yãmb taoore, tõnd beega yãmba ne koɛɛ ninga yãmb sẽn vẽneg tõndã. Tõnd weela taaba, d zagsã pʋse la d wẽnd dota pʋse. Tõnd pa nong taab ye, tõnd kɩɩsa yãmb tõogo sẽn yaa lagm n taara n wat ne yella yãmb taoore, la d kot la sugri. D sẽn zoe n welg tɩ looge, d sẽn zoe n zab taab n weele, d kota Wẽnnaam sugri tɩ y sõngdo tɩ tõnd n da kɩɩs yãmba, la lebg n wa y taoore ne vẽneg ninga yãmb sẽn kõ tõndã, n kot yãmb sugri tõnd sẽn weele tɩ yɩ sota sʋtãan kẽ tɩ neb wʋsg ki n be bʋʋdã taoore. Tõnd maasem yĩnga d kote la sugre, welgra d zagsã pʋsã, d kote la sugri. D sẽn mi yãmb la d ween taabã, d kote la sugri bɩ yao n dee tõndo. Welgrã kõobg sẽn da be tõnd zutã yaa kãab wẽnga, bɩ yao n deero ne a Zezi zɩɩm tɩ teeg-y lame, yaa yãmb n tẽ n fãado. D dɩkda d mesã n kõt yãmba n deeda a Zezi d vɩɩmã pʋga, tɩ b yaa tõnd vɩɩmã zu-soaba, tɩ d na n tõe a Zezi vɩɩmã tɛka. Amina. Yãmb na n dɩka y nusã n tik y zutã la a mumi nina tɩ n pʋʋs yĩnga. Rɩk y nusã n tik y zutã ne tẽebo la a mumi nina tɩ pʋʋs yĩnga. Sɛl Wẽnnaam sẽn ka to neb n kelge na n sak la b tẽ b boonda zɩ zɩɩmã b zutu. Wẽnnaam sɩɩga nug tikr zĩnd b zutu, tɩ welgr kãab wẽng yib zutu, tɩ sõng kãab wẽng yib zutu. Wakat kãngã to b sẽn da welge tɩ neb ki, b sẽn da welge tɩ b zags lʋɩ, b sẽn da welge tɩ zĩn-dãmb kẽba, wakat kãngã b sẽn bãnge n sikd meng n kot sugrã n boonda zɩ zɩɩmã b zutu, b sẽn da yɩ sore. Tɩ rap la pagb welg n bas pagba, tɩ pagb welg n bas b sɩdba n sãam bɩ kõ b sugri b sẽn yɩ sore tɩ welgr zĩnd neb tʋʋm pʋsẽ, tɩ welgr zĩnd neb vɩɩm pʋsẽ, tɩ yɩ sãanga kotame tɩ kõ b sugri b sẽn wʋma võorã n da mik tɩ b zoe n maaname wã n boonda Wẽnnaam biiga Zezi yʋʋre b zutu. Yʋʋr ninga Zezi sẽn wa n na n fãaga, yʋʋr ninga Wẽnnaam sẽn tʋme tɩ malɛka yetɩ b pʋd biiga yʋʋr t'a Zezi tɩ yaa yʋ-kãngã na n fãag nebã ne b yel-wẽna sẽn tik b zutã fãa la b tẽwã fãa zãng kɛpɩ bɩ yʋʋrã sẽn wa n na n fãag nebã ne b yel-wẽna paam pidsg nin-bãmbã zugu, paam pidsg nin-bãmbã zugu la bɩ fãagba ne welgrã kãab wẽnga la kɩɩsgã kãab wẽnga la a ning b zutã barka la sẽn sɩngd masã bɩ Wẽnnaam deegba tɩ b yaa Zezi rẽnda b vɩɩmã tɛka. Amina.